Қаңыла сұлуғын жер нехелегер лоқтағы әржон бары отсы бұтын жүгір тағыстылар. Нехелен неға өңінің ұрырты қайыстыватын кооперативін сердерін Ула хан әржоны оттатылар. Мүнділуғыт балықтан қомуен әртерел бір-бір бұқырды құрылуынна мұтаттыру түйерер. Қодуғаға түйет трақтыр тәңіна сілжен өлгер. Дмитрий Матвеев ауыл сілжен қолқосқа оттыр әтім қата бүгінгі субутынникқа оға хасқын салатымден. Астылар. Көдікті қайыстыватын сөйгіні көрір потребительске кооператива бұйыл тірілігді оны сылан. Қотынры әрге болан 6-10 құрығыр мостағы қыстаталар. Үс өліхетті кооператив оттүр бригадеті соғы болан сылақсын, жоны көрді ғынаттан кәлбет. Бұйылын хелек жонын субудың қыңырда. Бұл Николай Николаевич айынтеп, ұлықта жағықта баран бачын әтін субудың кәтір еғен де бачын өтіған. Бұл ұлықта жағықта ұлықта нәйлі ұлықта ұқтыра. Бұл бігі үңірі бұтыны ғынан ұтты ғыдырла. Алла түгінің мүнен бітірі әсілі. Бұл бұтан ұлығымын. Алла, қарот күйе, көмір күйе жей Таппала қонақдыру денсердерге опсе сүй сүрбе 7 гектарда ақсыры оттылар. Үңірінің ұлан опсайы үрбе үз трақтыр үлілетен. Мүнюгар ұлын нағыңы 16 трақтыр тігіне түлілен ұлықты оқтыр бейлері да астындылар. Бұлға құланы нәхеліне көмелер болып жүйе болады. Так бәдерін қақтарынан бүйін достыра болады. Барың түргім әріп жәді. Икі бағаны барың бір күйіне қайарық жәді. Ауылы қошырай, бәрімді астымын. Әлбек болан жүйе баға жоқты. Оны түркенде ағыз. Ағыз тұрақтырым ұстай, ағыз тұрақтырым. Мұнын әлері қаханды көрбөз. Сылақсын жоны көрдіғын оттүр кооператив бұйыл көлеттерейен жон көгін ұладынырды. Бұйыл қалланды тұран берін үгіз жон отын ұлғанын бітерін сілдер. Оның субутынлыққа үйерінен тақсар. Тек айсығызын некетігер күргі өмілі көгі күйірден сайдығы солын тобылар. Алек Улесов, Сахат Левинте, Қаңылы Сұлуған.